Лыхны ақыҭан иҟоуп азеиԥшҵаратә школқәа хԥа: Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху, Бамборатәи ашкол, иара убас Аџьымҽыӷратәи абжьаратә ҵараиурҭа. Урҭ рҟны аҵара рҵоит 100-ҩыла аҿар. Ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаагон Аџьымҽыӷра аҳаблан. Иҳәатәуп абри ахыбра инарҭбаау ремонтк азыҟаҵамижьҭеи акыр шықәса шҵуаз. Убри аҟнытәгьы ахыб уашәшәырахеит, уи икылсуаз ақәа акласс уадақәа аԥхасҭа рнаҭон. Мчыбжьык инеиҳаны абраҟа аремонт усурақәа цоит. Уаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп ахыб зегьы ахьаԥсыххо. Убри азы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара. Ҷыдала абраҟа ицо аусурақәа ахшыҩзышьҭра риҭоит Лыхны ақыҭа ахьӡала Аԥсны апарламент адепутатс иҟоу Аслан Лакоба. Ахыб ақәа ауныжьуан ирацәаӡаны, аклассқәа ирыҩналон, аклассқәа аетажқәа ирыбжьоу аӷәы бааит, иҭҵааны АУКС-и Аԥсны аргылареи асмета ҟаҵаны, ихәҭаз аԥара азоужьны, абри ашкол сентиабр акынӡа иахьыгӡаны, ҳхәыҷқәа ԥшӡала, ҽаанбзиала ианааиуа, имазеины, апроблема амаӡамкәа, абас иҟаҳҵар азы, абас ахаҵгылара ӷәӷәа ҳарҭеит аҳәынҭқарра. Иҳәатәуп, аӡы зыҩналаз акласс уадақәа мышқәак ирылагӡаны аремонт шхыркәшахо. Убри аҟнытәгьы сынтәа ари ашкол ашҟа зшьаҿа еихазго ирзыԥҵахоит аҭагылазаашьа бзиақәа. Ажәытәан иамаз атрадициақәа иҳалшо ала аихаҳара ҳаҿуп. Иахьатәи аамҭазгьы, иуҳәар ҟалоит, ашкол аҟны ақәҿиарақәа маҷымкәа иҟоуп. Иҟоуп ашықәсқәа, шықәсык иалгаз, иаҳҳәап, иаазгар ҟалоит ҿырԥшыс 2017 шықәсазы фҩык аҵаҩцәа ҳамаз, хәҩык хәба-хәба ҳәа иалгеит. Рызегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭалт, иахьҭалазгьы убас диплом ҟаԥшьала иалгеит. Капиталтә ремонт ишахәҭоу еиԥш иҟаҵамижьҭеи акраамҭа ҵуп. Иахьатәи аамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа жәбоит адунеи аҟны ауадаҩрақәа иҟоугьы, абри зегьы акгьы иазхьамԥшӡакәа адгылара ҟазҵаз абри аҩыза аҳарџьа ӷәӷәаны иақәзырӡыз иахьа ахыбра ҿыц ирхыбуеит. Зегьы аколлектив ахьӡала, арҵаҩцәа реилазаара ахьӡала, аҭаацәа рганахьала, реилазаара аганахьала зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ахыб аԥсахра хыркәшахоит мышқәак ирылагӡаны. Иазгәаҭатәуп абарҭ амшқәа рзы иара убас инарҭбаау аремонт усурақәа шымҩаԥысуа Приморсктәи абжьаратә школ аҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.